mdziko la Britain Social Democratic Party anawina by-election 1981 Crosby, 1982 Glasgow, and even 1987 anawinanso ku Greenwich. Kutabwera general election analuza momvesa chisoni mipando 650 iwowa anangopeza 23. Analephera kuchosa pa mpando conservative ya Margaret Thatcher. 2021 kunali by-election ku Malawi. Malawi Congress Party inawina landslide. Kalonga Northwest Constituency, Lilongwe Sinja South, Mchinji North, Nsanje North, Komanso Central anthu anavotera MCP. Koma 60 September 2025 Chakwera analuza momvesa chisoni. Nsanje and even Kalonga anavotera DPP. Inalipo nthawi around 2024 kunali local government election. MCP inawina paliponse. Lupembe wodi, Chilanga wodi, and even Kapolo ku Kalonga. Wenya ku Chitipa komanso Tsiriza wodi ku Lilongwe. Come 60 September anaja Ntoliro. Inu mau abo mandromweli anabwera bwanji. Stuart Mwase kansala wa MCP anawina Mwasa wodi ku Mangochi by-election. Nthawi yomweyo kunali chisangalalo mpaka anapanga print ma t-shirt abo mandromweli. 60 September 2025 analira Mukweza. Chimwendo Banda anathawa pa Facebook. Ndikuna pano masuta inauguration akuvalira kumunda. Tafera kaye Nyamata. Anyway, by-election isatiwalise kuti kunjaku kuli commission of inquiry. Ndizofunikira kwambiri ngati dziko. Chifambuyomu anthu amangophedwa without investigation, and the most affected region ana anthu akumpoto. Malawi Congress Party inasandusa tumbuka kukhala ndi ozang'ona. Even ayawo anazona kwambiri. Mukapita ku Lumphi, Kalonga, Chitipa, Mangochi anthu ambiri anasowa. Malawi Congress Party inawaponyera ku Damang'ono. Agawo amenewa ali ndi chikhalidwe chovunda. Akapha munthu choyamba amasowesa umboni. Yatuta chisiza anamponyera ku Damang'ono ku St. Mary's. Koma amatiuza kuti thupi lake tinayigwira malobisika. Malobisika ake ati from 1967 kudzafika lero palibe amadziwa nthumbira ya Yatuta chisiza ndi zake Lutengano Mwahimba. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Mbuyomu agadama anapezeka ndi Somali pamutu kwa matuza kuti inali ngozi. Leronso tikuona zodabwisa. Foni ngozi yochitika 10 kumamawa, foni kuita na 4 kumadzulo. MCP ikupereka foni kwa chibale after 1 month itaphwanyika. Ma ID anthu amenewo sanalongeke anapezeka bwinobwino. Kwa masimu kadi onse anaphwanyika. Choyembera anachipeza nthumba chabwinobwino. Mafoni anaphwanyika. Chisowa cha ndege chinapindika. Anthu mthupi mwawo magazi ndi malovu anathamu. Koma cholembera chimene chinali nthumba sichinasweke. Akuluakulu, history is the best teacher. Amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025, koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. Izi zilimo mu agreement imeneyi. ndipo tinatero kuti agreement imeneyi tisayinirana kapena kuti mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10
ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Ndimapempha kuti ngati ena akuona kuti izi nzofunika kusintha kukambiranako kukwena kuti kuchitike monga amene tinakambirana nthawi imene timapanga mgwirizano. Lero ndizochititsa manyazi zomvetsa chisoni zokhumudwitsa kuti tifuna tiyambe kutukwanizana kunyozana ena azipanga zokula mtima kapena tiyambenso kugendana kumamenyana kumene pa zinthu zimene zinayamba mwamtendere. Tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika tsiku lonena kuti m'malayi muno tisiye kukhulupirira azibusa ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko loopa Mulungu. Chifukwa azibusawo timanena kuti men of God. Mgwirizano wathu tinapanga kuchokera ku upangiri wa anthu azipembedzo kupatulapo anthu ena amene anali okhwima nzeru pa zandale ena amabizinesi. Choncho ngati ena akuona kuti zimene tinagwirizana zikuyenera kuti zisinthike palibe vuto, anthu mumakhala pansi ndi kukambirana kuti akuluakulu tinagwirizana zija ifeyo mmene tikuonera zinthuzi mwina kumbuyo kunali covid kunali chani mwina upresident wa first term usunayende bwino tate tikambiraneni enanso kutsogoloku apitirize izo mmakhala pansi ndi kukambirana. 2020 mobwerezanso ambiri amabwera kundiuza ineyo kuti ndizichepetse. Ndinanena chisala chisanu lapitalo kuti kuzichepetsa kwa ine kusasanduke lero lokupusa yayi. Timafuna tinene ichi ya president ndikulankhula ngati secretary general wa Chipani osati ngati ndunaye. Bwana ife sitilola kuti apezeke munthu wokusokonezani. Ndeife pano tikumanga kuti 2025 president wathu Chakwera zimenezo zimene tamanga muno palibe wina amene amasule ife tamanga zitizo zomweso. Ife tikafika pamalo zaka minimum ndi 31 ndiye kuti abwera pano wa president tikhala 31